Batu yang disebabkan oleh reflux asam lambung itu batuknya bersifat kering dan batuknya terus-menerus. Batu akibat reflux asam lambung ini berbeda dengan batuk-batuk pada orang yang terkena flu, influenza, dan peradangan. Biasanya ini disebabkan karena infeksi dan batuknya juga berdahak. Sedangkan batuk yang disebabkan oleh naiknya asam lambung ke tenggorokan itu bersifat kering, gatal, dan mengganggu. Nah, cara mengatasinya gimana? Nih, aku rekomendasiin herbal yang bisa membantu meringankan batuk yang tak kunjung sembuh dengan konsumsi produk Bronzecap dari Naturafit. Untuk yang mau beli, kamu bisa beli di akun ini ya. Nah, udah tahu kan ciri batuk reflux akibat asam lambung? Yuk share ke teman-teman kamu juga biar mereka juga pada tahu.